Min dee yɛn liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ min da̱a̱n cɔl ɛ la rɛy wi̱c kä Gambela kä Makɔt, kä Itaŋ, kä Puldɛŋ. Kɛ gua̱a̱th run waŋɛ da̱a̱n ca la do̱ tëëkɛ mɛn ti ca duac mac ci la mɛn Nuääri. Ca la do̱ ca mɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk rɛydiɛn kä Puldɛŋ. Ca la do̱ ci kɛn ko̱r kap kɛn bɛr lo̱ wekɛ nyieny kɛn weren wi̱ni wa ci mɛn a tɔ̱ ci kiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ɛ nyɔk kɛ jɛn kɔr caŋ da̱r dan bä, Thar Pam. Ca nɛy, ca ɣɔk ca kɛ pɛc ɛnɔ. Kɛn ɣɔk tin kɔn ca pɛc kɔŋ Nuääri, ci bɛr kɛ pɛc. Nɔmɔ riɛk kɛl bä mi cɔɔdɛ la̱t. Kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɔr gua̱th ɛn pay wee ca la dee nu ci bɛr bä ci kɛn itin kɔn iti kä Makɔt ci kɛn kɛ mak. Kɛ ko̱r. Ɛn tɛmɛ rɛy wi̱n kɔn wi̱ni warik tɔ̱tɔ̱ ti kɛ thi̱n. Ɛm nyuɔth ɛn guan ɣöö ci naath wä gua. Nuääri la kɛn ɛ bit la ka yuaŋkɛ. Kä yuaŋkɛ yɛ kɛ yɛn thilɛ yɛ mat yɛn i̱ kɔn la Nuääri tin te rɛy wi̱c kä Gambela kä Ethiopia. Mi ti yɛn kɛ mat thilɛ ram dee yɛ yɔŋ. Kɛ mi ruac ŋäc yɛ ruac, mi ɛ ko̱r ŋäc yɛn ko̱r. Ɛŋu mi dee yɛ kulɛ gɛy ɛlɔ̱ŋ? Ɛ thil mat kä dun kä ruaadɛ jɛn mi mɔ, ba yɛ nyiäk kɛ jɛ rɛy wi̱c kä Gambela kä Ethiopia. Dor tin kɔ̱kiɛn ti kɛn kɛ mat, but yɛn kä rut yɛn ɛ kɔn la Nuääri kä rut yɛn. Kɛ ɣöö ti yɛn kɛ tɛɛri kam ni kun. Cia rɔ̱dun luth, cia rɔ kɛpɛ la kɛl ɛn nɔmɔ. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn a dee yɛn Nuääri kulɛ gaŋ a jɛ mɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee yɛn Nuääri gaŋ a jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, Nuääri bikɛ cuuc. Jɛ riɛk dan cɔl la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee thom ni jɛ la update kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Gambela kiɛ kä Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛn ɣöö yɛn bia nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö di yɛn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela kä Ethiopia kɛ Nuääri in kɔn in nak ni ciaŋ. A di yɛn kɛ liŋ. Jɛ lɛ dan di yɛ liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi subscribe gua̱a̱th ɛmɔ, bi notification bell bä bi jɛ tuany, kɛ ɣöö bi kul cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online. Dee kul nyuth ɛn ɣöö ji̱n ci Nuer Online ci jɛ support. Ɛn jɛn dan di kɔn in jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi tekɛ update dɔ̱diɛn mi ci ben, bɛ jɛ lɛ nuŋ jɛ, bia tekɛ mal.